catatan ni, ya. Catatan ini akan kita lakukan hari Jumat sore. Caranya, pembatasan ini kita laksanakan jam 17. Jadi mau nanti mudah-mudahan harapan